¿Ya te cansaste? ¿Cómo? ¿Ya te cansaste? No, mira. Ah. Flotando. Con la batería hubiera tirado. Pero ayudan las poquitas, tienen un poquito de nota. Porque si no, mira, checa. A ver, de uno o del otro lado. Si no, ya quítale el asiento, güey. Dice, Los... ya sobre la batería, güey. ¿Eh? ¿Cuál? ¿Qué dónde vamos a ir? ¿Qué nos dijeron que el chiflón? ¿El chiflón quiere ir? No sé, ustedes habían dicho. Pero pues ahí. desayunamos aquí, ¿no? Sí, pues, que va a estar más caro y no sé si va a haber. Dice aquel que hay chorizos con huevo. ¿Dónde? ¿En dónde? Por el Cebetis. Hay que nos guíe, que se pase él. ¿Estás grabando o no? Sí, güey. ¿Sí? Exacto. Grabé unos pedazos allá, pero está muy nublado. Chingue. Ahorita le voy a decir que cambiemos cámara para que nos grabe. Sí va. Digo, pues, Mínimo. si quieres, pues, güey. Que sirva de algo la motor. ¿Te parece la idea, no? Que sirva de algo. ¿Verdad que le digo que le mande a poner plataformas, güey? De un lado. Un Herman Monster.
ya es la segunda vez, ¿verdad?